karla sem og kynningafund fyrir úrslitakeppnina sem að hefjast hjá okkur á fimmtudaginn í Dóminósdeild karla. Við byrjum bara í rauninni á verðlaunafhendingunni fyrir umferðarverðlaunin í seinni hlutanum og þá eru það Kristinn Geir og Birgir Örn sem ætla að stjórna þessu frá A til Ö, þannig að þeir bara fara í málið núna. Takk fyrir það, verið öll velkomin. Úrvalslið seinni umferðar Dóminósdeildar karla á þessu tímabili 2014-15 skipað 5 leikmönnum og ég ætla að byrja á að kalla fyrir hönd Pavel Ermolinski í KR, aðstoðarþjálfari KR, Skúla Ingiberg Þórarinsson. Pavel forfallaðist, þannig að Skúli tekur við fyrir hans hönd. Glæsilegt. Næstan upp á svið vil ég biðja hann Emil Barja frá Haugum. Frá Njarðvík kemur Stefán Bonó. Næstan ætla ég að biðja Darrell Lewis frá Tindastól. Komið. Og 5. leikmaðurinn í þessu úrvalsliði í seinni umferðinni er Grétar Ingi Erlendsson frá Þór Þorlákshöfn. Að venju völdum við líka dugnaðarforkinn í seinni umferðinni og það kom í hlut Kristinn Marinóssonar frá Haugum en til þess að taka verðlaunum hans er samherji hans úr Haugum, Emil Barja. Besti þjálfarinn í seinni umferðinni var valinn Ísrael Martin frá Tindastól. Og þá eru ein verðlaun eftir en það er besti leikmaður í seinni umferðinni, eða MVP. And the MVP for this round is Stefán Bonó from Njarðvík. Glæsilegt. Já. Á myndband. Birgir, vilt þú ekki vera með líka? Glæsilegt, við gefum gott hlað. Og þá er komið að seinni hluta þessa fundar hjá okkur þar sem við erum að fara í úrslitakeppnina í Dóminósdeild karla núna á fimmtudaginn og eins og við öll vitum þá er úrslitakeppnin í Dóminósdeildunum einn af hápunktunum í íslensku íþróttalífi hverju sinni og mikil spenna framundan hjá okkur næstu vikunar. Það er þannig að eins og undanfarin ár þá mun Stöð 2 Sport gera úrslitakeppninni góð skil í beinum útsendingum og strax á fimmtudaginn verður fyrsta bein útsendingin þegar að KR Grindavík mætast.
Við ætlum ekki að fara svona kannski inn hefðbundna hring sem við höfum stundum gert að fá þjálfarana til að segja nokkur orð hér, heldur ætlum við að fara fljótlega bara beint í viðtöl. Fjölmiðlarnir eru komnir hingað til að hitta ykkur, þjálfarana og leikmennina til að spjalla við ykkur og fá ykkur í viðtöl, þannig að ég hugsa við bara hendum okkur fljótlega beint í það. Nú líka Kitti ætlar að stjórna því hérna, við þurfum að fá leikmenn í myndatöku í búningum og það á að ganga hratt fyrir sig þannig að menn fái einhverjar góðar og skemmtilega ljósmyndir. Og svo síðast en ekki síst að þá náttúrulega allir ánægðir fara að það að fá sér pizzur sem að Dominos var að koma inn að rétt áðan til okkar, þannig að enginn áður að fara svangur hérðan. Ef það er einhver spurningar hérna núna til okkar þá held ég við finnum bara fljótlega beint í viðtölin fyrir hérna fjölmiðluna. Og þakka ykkur kærlega fyrir komuna.